Nyob zoo na, hnub no kuv yuav xa ib zaj nkauj mus rau kuv cov phooj ywg na, nej mloog tau na. Mloog zaj nkauj no tas nej txhob maj tua, tseem tshuav ib co lus kuv tseem yuav hais nej ntxiv, mloog tau na. Phooj ywg yog tus yuam tsis siab, phooj ywg yog tus yuam pab yus, txoj kev phooj ywg yuav tsis muaj hnub yuav tuag mus. Kuv xav tsis txog tias txoj kev phooj ywg, tus yus cia siab nws ho ntxeev siab, tus uas yus hlub kiag los nws haj tseem ua tau. Twb tias yog phooj ywg, kom txhob ntxeev siab, kom kuv yog phooj ywg, kom tham kuv luag nkauj phooj ywg siab deb, tso tom phooj ywg siab deb, siab li hiab. Twb tias yog phooj ywg, kom txhob ntxeev siab, kuv tuaj kawm ntawv kiag, kom tham kuv luag nkauj phooj ywg siab deb, tso tom phooj ywg siab deb, siab deb txias. Hmo no kuv npau taws li na, tsis yog npau taws hmo no xwb os, kuv npau taws ntev lug lawm hab. Kuv muaj ib co phooj ywg na nyob pem tsev ko na, hab ib co phooj ywg na txawm nyob twg kuv tsis paub na, kuv tsis has na, kuv tsis has mej npe, tab tej zaum kuv has no ntshe mej twb paub lawm hab. Mej na twb paub tas yog kuv hluas nkauj na, mej tseem yus muab swb na, tseem muab puag, muab ua lwj ua lam, tas mej tseem coj lug qha pav rua kuv hab na. Mej paub tas mob kuv sab npau kuv taws tab thaum mej has rua kuv, kuv luag ntxhi zoo li tsis muaj. Tab mej ua ko tag mej tseem coj lug qha kuv na, mej cov phooj ywg ko na, phooj ywg siab dev xwb na. Ua mob siab tau npaum no na. Mej tej hluas nkauj na, kuv paub tas mej tej hluas nkauj kuv yeej tsis chwv, kuv yeej tsis puag, tsis pab mej nwj, tsis pab mej xuas li. Tab tsis paub cas mej na, xyov xees kuv yog dab tsi thiab, xyov mej puas saib kuv yog phooj ywg na. Twb paub ntsoov tias yog kuv hluas nkauj, tseem txhob txwm ua li ko, muab nwj muab puag, tas tseem coj los qha rua kuv hab. Npau kuv taws tshaj mej cov phooj ywg. Kuv mas tsis xav has li los, tab sis tsis has mas kuv tsis hnov zoo nyob li. Kuv txhaj li has tuaj rua mej ob peb tug. Kuv tsis tuav mej npe tab tej zag ntshe mej twb paub tas kuv has raug mej hab. Ib tsoom phooj ywg nyob thoob qab ntuj hab na, mej na cov kws muaj cov phooj ywg siab dev na, es pheej pheej tham nej hluas nkauj na, kuv xav tas mej cia li muab tso tseg xwb, txhob nrug puab phooj ywg ntxiv. Nrug puab phooj ywg na, mej tham tso tus hluas nkauj na, mej qha puab na, puab tog nrhw mej tsis nyob tsev na, ces puab twb nrug muab mej pab tham lawm na. Ua no mej kab mob sab na, mej cov phooj ywg nyob thoob ntiaj teb na, hab cov phooj ywg nyob Nyab Laj teb thiab no na. Nim no cas peb cov me tub hluas ne liam txhua tus na, nej cov ntsej muag dev ko na, ces nim no twb tseem tsis tau zoo kuv lub me siab na. Nej tej hluas nkauj na kuv twb tsis kav puag tsis kav chwv, hais lus ntau kuv tseem ntshai tsam nej khib nej tu siab. Kuv ua phooj ywg, yog tias nej tsis tham nej tso tu nrho nej tsis mus nej tias mus pab nej tham tau no ntshe kuv mus tiam sis mas kuv paub tias nej tseem tham nej tseem mus qais na kuv yeej tsis mus li os. Nej cov phooj ywg siab dev na nim no cas nej yuav mus coj txawv tag npaum ko na. Cov nyob ntiaj teb thiab cov nyob dab teb huv si thiab, ntshe nej hnov kuv hais li no tas ntshe nej yuav tu siab rau kuv tiam sis mas nej tu los kav liam nej os, kuv twb tu tu siab rau nej thiab ces nej tu rau kuv los tej zaum ntshe kuj sib haum sib luag zog xwb. Ces xav nej hnov tas no ces leej twg tau ua li no na, cov me phooj ywg nyob thoob qab ntuj thiab kuv cov me phooj ywg na, leej twg tau ua li no mas kuv tej zaum kuv twb tu siab rau nej thiab tiam sis mas tsis ua cas, peb yog phooj ywg xwb. Nej ua cas tas los lwm zaus nej txhob qhia rau kuv, kuv thiaj tsis mob mob siab. Nej qhia rau kuv na ua rau kuv mob siab, chim siab npau taws tshaj tiam sis mas kuv lam ua ntsej muag luag ntxhi nrog nej nyob ntawm ko. Tiam sis qhov tseeb mas kuv tsis xav hnov nej hais ib lo lus mus txog rau kuv cov me hluas nkauj li na. Nej nkag siab los? Thiab nej tus hluas nkauj na, vis zwm tias muaj leej twg tuaj tham nej hluas nkauj, ua ub ua no rau nej hluas nkauj tas es coj los qhia rau nej, nej kab npau taws na, nej cov ntsej muag ko na. Tu siab lawm, yog yus muaj ib co phooj ywg ua li ko rau yus, yus tu siab lawm. Tej zaum kuv tsis xav los tsev tsis xav los ntsib nej li thiab os, tiam sis mas yus lub tsev nyob hlo ko yus cov phooj ywg twb yog nej, yus tsis nrog nej hais lus ces tsam nej xav tias yus mus kawm ntawv deb deb es yus niam saib tsis taus nej, nej cov tsis kawm ntawv es yus niam saib tsis taus. Nej mas ua rau kuv mas tu siab kawg na. Txawm tias peb lam mus kawm ntawv kawm mus tsis siab tsis siab thiab, tiam sis mas lawv tias kawm tas ntawv, tiam sis nej tej zaum nej xav xav tias peb cov neeg kawm tas ntawv no saib tsis taus nej cov nyob pem tsev ua liaj teb es peb thiaj li tsis xav nrog nej hais lus. Tiam sis kuv muab saib los na, peb yeej xav nrog nej hais lus kawg, tiam sis zoo li peb coj peb tus cwj pwm zoo tias mus kawm ntawv thiab peb hnav ub hnav no mus tsis raws ntiaj teb na. Zoo li nej xav tias peb yog laib, tiam sis mas laib na tsis zoo li peb thiab na, peb cov no ua tsis tau laib na. Thiab nej đối xử rau kuv mas tej zaum ua rau kuv nyuaj siab kawg, kuv npau taws chim siab kawg. Tej zaum kuv mus kawm ntawv kuv twb tsis xav los li na, vim tias kuv los txog pem ko na, kuv twb tsis tshuav ib tug phooj ib tug ywg lawm na. Es nej tseem đối xử rau kuv li ko thiab es chim siab kawg kuv cov me phooj ywg. Hais los kuv muaj ntsis tu siab. Kuv twb xav tias nej muaj nej hluas nkauj, kuv muaj kuv hluas nkauj ces nyias tham nyias li xwb. Cas nej tseem mus coj tau lub me siab đối xử li ko thiab nej cov ko na. Ub, npau taws tshaj na. Muaj ntsis tu siab thiab os, tu siab tshaj ces muaj ntsis tu siab, tu siab os. Ntshe kawm ntawv tas, txawm tias kawm tsis los ua hauj lwm dab tsi ntshe yuav khiav mus rau lwm lub teb chaws mus nyob ib leeg xwb. Yog zoo li phooj ywg zoo li no ces ntshe koom tib lub zos ntshe yuav tu tu siab thiab, ib tug tsis xav hu ib tug thiab. Kuv mas hais mas kuv xav nrog nej hais lus, kuv xav nrog nej mus ua si na, tiam sis mas nej coj nej tus yam ntxwv ko na, coj nej mus pom yus hluas nkauj tas na, yus los yus mus kawm ntawv deb deb na, nej cov ko na, cia li muab yus hluas nkauj tham na, puag ua lub ub ua no na. Thaum yus rov los txog tsev, ces qhia rau yus tias kuv nyiam muab koj hluas nkauj ua ub ua no, koj tus hluas nkauj ko seej cuag. Ua cas nej tsis paub tias mob kuv siab no? Cov me phooj siab dev, dev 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 dev, nej cov ntsej muag dev ko na. Hais li no xwb npau taws dhau, xav thoob plaws mus rau ntiaj teb, cov dab teb thiab cov ntiaj teb no huv si. Leej twg muaj tej phooj ywg siab dev no ces tso tseg, yuav ib ob tug phooj ywg zoo xav. Hais no xwb, kuv cov me phooj ywg siab dev.